Funsionáriu kuaze 2000 resin sei reforma iha tinan oin. Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten, tinan oin sei implementa lei reforma obrigatóriu ba funsionáriu sira ne'ebé mak tama ona ba idade reforma. Nune'e, daudaun ne'e Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk ho ministériu kompetente hodi identifika funsionáriu hirak ne'ebé mak atu reforma. No funsionáriu sira ne'ebé atu reforma maioria husi Ministériu Edukasaun. Ita hamutuk ho Ministériu Edukasaun identifika ida por ida. Primeiru, identifika funsionáriu sira ne'ebé maka atu tama ba reforma. Segundu, identifika mós funsionáriu, profesór sira ne'ebé maka agora daudaun ne'e iha hela ita bolu moras prolongada. Entaun, ita por volta de 300 ida hanesan ne'e. I ministru sira ho Funsaun Públika bá halo ona vizita iha munisípiu sira. Parese ke iha ona munisípiu hira mak sira bá, i sei kontinua nafatin até 2026. Iha 2 de janeiro de 2026, tama ona ba reforma obrigatória. Iha 2000 resin. I entre ne'e, Ministériu Edukasaun maka foti. Tuir Dekretu-Lei númeru 9/2025, ne'ebé estabelese reforma obrigatóriu ba funsionáriu públiku sira ne'ebé atinje ona idade 65 sei reforma obrigatóriu. Dekretu refere antes ne'e aprova ona husi Konsellu Ministru no hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.